Rhys a Brwseisi sy'n paratoi i'w chymryd i. Rhoi'r arwydd. Taro bel ar ei droed chwith. Yn glir eto. Yr ergyd yn cymryd gwiriad. Shepherd darodd i, lle mae hon yn disgyn. Nôl wrth draed a Brwseisi yn y pen draw. Cyfle arall iddo fo groesi tuag at y postyn cefn. Roma! A'r peniad gan Ben-y-bont yn erbyn i gynglwb sy'n rhoi Hwlffordd ar y blaen. Y tro cynta i'r adar gleision sgorio yn erbyn Pen-y-bont mewn 7 gêm. A fe alla honna fod yn gôl bwysig iawn yn y ras i orffen yn ail. Cyn Owen i gymryd y gic. Chwiriad mor bell ag Owen! Owen Pritchard! Nach i gôl! Gwych! I ail gôl yn erbyn Hwlffordd y tymor hwn. A mi oedd honna yn wefreiddiol. Am streic mae honna reit yn y gornel ucha. Dim cyfle i'r gôl geidwad. Walters. Bas dreiddiol. Canfod Owen! A'r bel yn disgyn ar y drawst. A fysa fod efo chydig yn lwcus, achos trio chroesi oddi, ond bron i honna droi mewn i gôl. A Brwseisi'n rhoi ben i lawr unwaith eto, taro bel ar draws! A cyffyrddiad oedd i angen. Ond Ben-y-bont yn methu darparu hwnnw. Cyfle fan hyn lawr y dde. Jacob Owen, gadlu'r bel redeg, heibio'i gorffog yn trio'i lwc. Ail gyfle, heibio'r postyn. Wel, oedd hwnna'n gyfle gwirioneddol os anisgwyl i Kyle Cennifod. Ond i ergyd o heibio i'r nod. Morgan, nath honna daro braich, chwarae'n parhau y bel nôl i mewn! A'r peniad yn croesi'r llinell! A James Crowell sy'n rhoi Pen-y-bont ar y blaen! Prif sgoriwr yr ymwelwyr efo'r peniad. A fe gafodd Zach Jones gyffyrddiad â ni, ond y golwr yn methu rwystro'r bel rhag croesi'r llinell. Yr hedian yn un dda, tuag at y pestyn pella. Neud yn wych i cael y bel lawr, creu problemau i Zach Jones yn y gôl. Ac os yw hon yn mynd i Ben-y-bont, all Dion tybio fod y ail syfle hefyd yn mynd i Ben-y-bont. A dyma Brwseisi i mewn i'r hwyd ochr. Rhediad da gan a Brwseisi. Oedd o wedi cael ei weld. Yr un fan hyn dda i gael i, ond mae'r ongl mor dyn.